Dzień szósty, 18 stycznia. Maryja, Królowa Apostołów. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, oświeć światłem wiary i rozpal żarem miłości nasze serca, abyśmy jako wspólnota zgromadzona wokół świętego Wincentego Pallottiego mogli godnie uczcić Twój majestat i przyczynić się do budowania Królestwa Bożego i zjednoczenia wszystkich ludzi wokół Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dziejów apostolskich. Wtedy wrócili do Jerozolimy. Przybywszy tam, weszli do sali na górze i przebywali w niej Piotr i Jan i Jakub i Andrzej, Filip i Tomasz, Bartłomiej i Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Szymon Gorliwy i Juda, brat Jakuba. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, z Maryją, Matką Jezusa i z braćmi Jego. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. Z pism świętego Wincentego. Postanawiam przedstawiać sobie, często w sobie odnawiać, że w jakimkolwiek będę się znajdował miejscu, będę wraz ze wszystkimi stworzeniami w jerozolimskim wieczerniku, gdzie apostołowie otrzymali Ducha Świętego. I jak apostołowie pozostawali tam z Najświętszą Maryją, tak będę sobie też wyobrażał, iż jestem tam z moją nade wszystko najukochańszą Matką Maryją i z nade wszystko najbardziej umiłowanym oblubieńcem Jezusem, którzy, uważam to za pewne, jako moi najosobliwsi obrońcy sprawią, że spłynie na mnie i na innych obfitość Ducha Świętego. A jak pragnę, aby ta obfitość Pańskiego Ducha pomnażała się we mnie i we wszystkich stworzeniach, w każdym, tak ze wszystkimi stworzeniami, zostawać pragnę zawsze w tymże wieczerniku. Tak też częściej, wedle możności, przedstawiać sobie będę, kiedy ja i inne stworzenia trwamy w wieczerniku. Zstępuje na nas obfitość i pełnia Ducha Świętego. Pragnę z niej odnosić owoce tak obfite, jakie odnosiliby z niej wszyscy święci, apostołowie i Maryja. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty w cudowny sposób wybrałeś Maryję na matkę Twojego jednorodzonego Syna, Jezusa Chrystusa. Ona, przyjmując niepokalanym sercem Twoje słowo, poczęła je w dziewiczym łonie i otaczała macierzyńską troską początek Kościoła, rodząc jego założyciela. Przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Gdy apostołowie oczekiwali obiecanego Ducha Świętego, łączyła swe błagania z prośbami uczniów Chrystusa i stała się wzorem modlącego się Kościoła. Wyniesiona do niebieskiej chwały, otacza macierzyńską miłością Kościół pielgrzymujący i wspiera go w dążeniach do
wiecznej Ojczyzny, aż nadejdzie pełen blasku dzień Pański. Wysławiając tak wielkie dzieła Twojej miłości oraz pokładając ufność we wstawiennictwo i zasługi naszej Matki i Królowej, ośmielamy się Ciebie prosić o łaski, których nam potrzeba. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Wincenty Pallotti, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, otwarty na Ducha Świętego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, z pobożnych rodziców narodzony, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, rozmiłowany w Bogu, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, zapalony miłością do Jezusa i Maryi, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, zwiastunie nieskończonej miłości Boga, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, oddany całkowicie Najświętszej Dziewicy Królowej Apostołów, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, ozdobo Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, wzorze świętości, pokory i ubóstwa, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, miłośniku pokoju i siewco jedności, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, kwiecie czystości, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, posłuszny swojemu spowiednikowi, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, rozpalony żarem miłości Bożej, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przykładzie apostolskiej gorliwości, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, szukający we wszystkim nieskończonej chwały Bożej, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, odważny odnowicielu Kościoła i proroku pełen ducha, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przejęty troską o sprawy misji Kościoła, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, prekursorze ruchu ekumenicznego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, pragnący zjednoczyć wszystkich ludzi w jednym kościele i pod jednym pasterzem, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przynaglany miłością Bożą do miłowania wszystkich ludzi, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, wzorze kapłaństwa, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, apostole Rzymu, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, głosicielu powszechnego apostolstwa świeckich, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, wytrwale szerzący Słowo Boże, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, kaznodziejo żarliwy, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, spowiedniku wytrwały, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, orędowniku w potrzebach ludu Bożego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, szlachetny przyjacielu ubogich i strapionych, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, opiekunie dzieci i młodzieży, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, spieszący z pomocą biednym i chorym, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przewodniku błądzących, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, prowadzący grzeszników do Boga, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, kierowniku dusz ludzkich, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, apostole miłosierdzia, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, prekursorze akcji katolickiej, módl się za nami.
Święty Wincenty Palotti, założycielu Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego, módl się za nami. Święty Wincenty Palotti, możny nasz orędowniku u Boga, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Wincenty Palotti, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ojcze Wszechmogący, Ty dałeś swojemu Kościołowi świętego Wincentego Palottiego jako wzór doskonałej miłości Ciebie i bliźniego. On pragnął, aby nastała jedna owczarnia i jeden pasterz i aby wszyscy ludzie poznali Twe nieskończone miłosierdzie. Spraw przez Jego zasługi i wstawiennictwo, abyśmy rozpaleni tą samą miłością wiernie naśladowali Jego cnoty i zawsze byli wierni Jego ideałom. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. O chwalebny, święty Wincenty Palotti, pełni ufności w Twoje orędownictwo, zwracamy się do Ciebie i wzywamy Twojej pomocy i Twojego pośrednictwa w naszych potrzebach. Ty, który otrzymałeś tyle łask od Boga, a kiedy o nie prosiłeś, już dziękowałeś, jakbyś je otrzymał. Uproś i nam u Boga te łaski, o które Cię prosimy, jeśli są one zgodne ze świętą wolą Boga, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, Ty dałeś swojemu Kościołowi świętego Wincentego Palottiego jako wielkiego orędownika i wspaniały przykład świętości. Spraw łaskawie, abyśmy wpatrzeni w Jego przykład niestrudzenie podążali drogą świętości i za Jego wstawiennictwem otrzymali łaski, o które w tej nowennie Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.